E ako ki te ora, e ora ki te ako. Ko ia pē te tuapapa o taku ao katoa. E kore e mutu te ako o te tangata. Mai te kōpae ki te urupā. Kei pōhēhē te tangata kua mutu tana ako, e kore. Erangi e mea ana au ki he aha te waihotanga i au mō aku tamariki, me ora ki te kaupapa, kei mate ki aku tamariki katoa. Taku Missy. Papa. Hi mate. Um, Papa. Āe, koira taku ingoa. Tere tere wera wam. Moe ana koe ko wai era? Moe ana koe tere era. Āe, he koera o tupuna kuia o tupuna koroua. Oh, āe. Āe. Ko Tukorehe te marae, ko Tukorehe te whare, ko Tukorehe te iwi. He mea whakatipu au ki konei, ki te takiwā ki Kukupā. E mea ana au he tūturu he Ngāti Tukorehe ahau. Whānau mai au ki Te Awakairangi, otirā whakatupuhia ki aku rā tīmatanga ki Waniomata. He Pākehā tōku pāpā, erangi he Ngāti Tukorehe tōku māmā. Ehara i te mea he whānau pōhara, erangi he whānau rawakore. Nā te whenua mātau i whāngai. He kaha nō mātau te kohi i ngā kai o te takiwā, te hao ika, te hao inanga, me ngā kai i taea e tō mātau kuia te whāngai ki a mātau. I tērā wā, kīhai mātau i mōhio he reo Māori tō tō mātau kuia. Kuia tērā reanga. ā, i patua e ngā kaiako, e ngā māhita, me i kōrero Māori. Kuraina mātou katoa ki te kura Pākehā, kura auraki Ōhau. E, erangi ki a mātou i tērā wā, auhea tō mātou kura, i te mea kāre i, kāre i whakaae te hapori ki te whakahua tika i ngā kupu Māori o tēnei takiwā. He tino āhuatanga tērā taihoa ake kia tae au ki te kura tuarua. Kāre tētehi o tō mātou reanga i kōrero Māori. Ka haere ki te awa kaukau ai, kake i ngā puke ki muri nei, ka kuhu ki roto ki te ngāherehere, ka noho ki tātahi, hao ika, hīka ai. Kohi pipi, kohi tohemanga, i noho ki te taha ki tō mātou kuia, ētehi wā ki te hao īnanga, ērā āhuatanga katoa, kohi harore, rama tuna, wātekirihi, pūhā, ko te charmolia o te kaipāmu Pākehā, ērā āhuatanga katoa o ngā tamariki i ngā, tō mātou momo i ngā tau 60, 70. Te tipuranga mai ki konei. Haria au e tōku kuia, waru pē taku pakeke ki te rata whatu. Tātarihia aku whatu ka kitea he āhuatanga i aku whatu. Ka kāpō haere au. Kia tata rawa Te pukapuka kia whai wā au, wāhi au te pānui. Ko te tangata 1 mita pea i mua i taku aroaro, he rehurehu katoa. He aha te utu tērā ki taku ora? Me patipati au i ētehi ki te taraiwa i ahau. Mā raro. He uaua tērā, mōku he uaua tērā hoki mō te tangata e ora ana au i te aroha o ētehi atu. tau 75, ā, i whakawhiti mai mātou i te kāinga ki tētehi hui ki konei. Whakatūria ngā kaitiaki o Raukawa otirā e Whatarangi Winiata. Tahi rā noa iho te rā, te roa o tērā hui. Tāku i rongo mai, ā, i ngā tau whai muri, ko ētehi o ngā hui rangatahi tuatahi o roto i a Raukawa. I noho mai a Whatarangi ki te whakamārama mai ki ngā mātāmua o ngā haikura i tērā wā, ā, ngā mea mai Ōtaki, Taitoko, ngā mea o te takiwā. Ā, me te akiaki o Whatarangi ki a rātou i tērā wā kia whakaarohia e rātou ngā whare wānanga hei wāhi ako mā rātou. I tō ai te kākano i roto i au, te kākano o te whakaaro i au. Tuatahi ko te hihia, ka mutu i te kura, me haere au ki te whare wānanga. Erangi tuarua, i noho hoki tērā kaupapa. Mai i tērā wā i te whatumanawa. 10 taku pakeke. I tērā wā hoki ngā tau 75 mā ono te hikoi i te whenua. Ko tō mātou māmā, ko ia tētehi o ngā kaitaraiwa I ngā waka tautoko. I tīmata tō mātou māmā ki Te Kao, i Te Tahi a Whina, ka hīkoi ia i te whenua katoa. Na wai te ki, na te Pakeha. Kei te he, kei te he, kei te he tenei tikanga a te Pakeha. Rongo i ngā, i ngā porotehe o ngā Māori. Wahine porotehe tō mātou māmā. Wehe atu ia i te takiwā nei ka haere atu ia ki roto o Tāmaki Makaurau. Uru ia ki roto ki ngā porotehe nui o te motu. Ko ia tō mātou taiao. Te tau i mua i taku tīmatanga ki te, ki te kura tuarua, ko au te tama tuahu, te, te pirihi Katorika o konei. Engari he pirihi aroha a Te Werehiko. Ko au tana ngarengare, ko au tana paepae pihau. Nō reira, hua mai te whakaaro i a ia, O tērā pea he pirihi te tama nei ā tōna wā. Tērā pōhēhē tērā i a ia. Heoi, i tono mai ia ki tōku kuia kia tukuna au ki Hato Paora. Nāna au i hari i roto i ngā tau ki te kāreti rā kia kite au i ngā āhuatanga o te kura rā. Nō reira tae atu ai ki Hato Paora. Taku rā tuatahi, i rārangihia mātou ki te hōro matua. Ka huri haere a Morb Simon ko ia te kaiako reo Māori tērā wā. Ka huri haere ia me tana pātai mai ki a mātou katoa, ko wai tō ingoa, nō whē koe? Nā, ko ērā atu ka kōrero mai, Ricky Pugh, Robert Te Moana, e ingoa Māori rātou katoa ka tae mai ki au. Ka, ah, ko Sean Ogden tōku ingoa. Nā, ka rongo au i te katoa ētehi. And ko tana pātai mai ki au, nō whea koe? And e mea atu au ki a, um, nō Auhau. Ka pukuriri mai te tangata rā ki au, ka kōpete. E kī rā Pākehā, Auhau. Tēnā whakamāramahia mai te kupu rā, O-ha-u. Ko tāna mai ko Ōhau, e tama, Ōhau. I whakatau au mai tērā wā e kore rawa au e pērā anō. I arotahi ahau ki ngā, ki te pānui pukapuka, otirā ki te ako kia tika ai taku reo. Nō reira, i ora au te noho tahi ki a Moni Taumanu i te whakairo o te karaua rā i ngā poupou o te whare karakia ki Hatopaora. Nāna au i poipoi i roto i ngā āhuatanga o te whakairo rākau. Noho hoki māua ki te wānanga i ngā kaupapa whaikōrero. Kia pono te kōrero he mātanga whai kōrero tō tātou koroua, tō tātou pāpā a Moni. Hei tuapapa tēnei mō taku uru ki roto ki ngā kaupapa matua o Whakatipuranga 2000. 1980 te tau, 81 rānei. I kōrero mai a tētehi waku whanaunga mō ētehi hui e whakahaerehia ana e Whatarangi Winiata, arā ko ngā hui rangatahi. Ko ērā hui i ērā rā i ngā takiwā katoa o tēnei rohe. He nui kē atu tēnei kaupapa noho ki te reo Māori, me te kaupapa o ngā hui rangatahi noho ki tōku ake reanga, ki te ako. I tohua ko tō mātau reanga, te hunga pakeke ake i te 15 ma 6 tau, mā mātau ā mātau teina e ako. I tīmata i reira taku ako, whakaako i te reo Māori. I ngā hui rangatahi, ka hui ki ngā marae he 120, 160 ngā rangatahi te kotahitanga o ngā iwi, i hui ki ērā hui, i haere ki ērā hui. Nō reira, mātou katoa o tērā wā, kua mahi tahi mātou katoa ki ngā kāuta, ki ngā wharekai, ki ngā marae ātea o te nuinga o ngā marae o te rohe. 17, 18 te pakeke he kāoko matua, 19 ki te 24 te pakeke he kaiwhakahaere o ngā hui. Kaiwhakahaere tikanga, kaiwhakahaere kawa. Koia te kaupapa e mea ana i pakari ai ō mātou iwi i roto i ngā tau 80. Kāri meatia he hui rumaki i ērā rā. Ki tā ngā kaumātua i ērā rā ko te rumaki he wāhi tōremi. Kia kaua mātou e tōremi ki, to, to, ki te reo, erangi kia noho ko te reo te kaupapa matua hei whai mā mātou. Ko tō mātou mahi he noho, he whakarongo. Ka tū tētehi ka kauwhau ia 2-3 hāora. Tū a Ruka, whakaoho i a mātou i te 4-5 karaka i te ata. Ka kōrero ia mō te ōrokahanga mai o ngā iwi Aotea i roto i te whakapapa, i roto i ngā kōrero. He ako mōteatea. He poto te wā ki te parakuihi. Ka tae ka tū a Hiko, ka kōrero ia ngā kōrero tutuku mō Te Arawa waka. He 3-4 hāora tērā. He wā kai. I ka kōrero a Pātere ki Te Rei mō te tikanga me te kawa. He wāhanga whakapapa, he ako mōteetea, he ako haka, maemae, pōkeka. Kāre ētehi whakapono ki a mātou. Te mea, ko mātou katoa he hanga rerekē. Kāre i noho te Māori i ērā rā ki te kōrero Māori i tēnei takiwā. Taku tau whakamutunga, hoki atu au ki te kura. Whakatūria au e Te Anatipa ki te kauwhau i aku whakakitenga, i aku whiwhinga i taku hui whakamutunga i tērā tau ki Ngā Tokowaru. Haere i ngā iwi, i ngā mātua, ki ngā mana, ki ngā reo, ki ngā kaihatu o ngā waka o Aotearoa. Roto tonu i te reo Māori, he haora te roa o tērā kauwhau. Me te whakamārama hoki i ngā mahi o tērā hui, i waetau i ngā mōteatea, i ako mātou i reira. I kite hoki te kura rā o Hato Paora, ua mutu i au te whai i ngā kaupapa mātauranga o te ao Pākehā. Māhue katoa i au. Whakarerea. Mea tau kotahi taku aro, aro au ki te reo Māori. Ko te whakataunga o te tumuaki rā, me noho au pea au ki tētehi rata hinengaro. Ko tāna mai ki au kua rorirori koe. Kua rorirori koe i tō whai i tō ao Māori. Hei oranga tērā mōu e kore rawa koe e whiwhi oranga i tō ao Māori. Kia kaua e whakamā ki te kī atu. Ki te kī atu. He Māori ahau nō tēnei whenua. Engari mea atu, e kao, kua haere au ki te whare wānanga o Wikitoria, ko te whai atu au i te reo Māori, tētahi i a Ruka. Engari i reira tonu tērā koingo ki ngā kaupapa o te kāinga. Nō reira i hoki mai au ki Te Wānanga o Raukawa i te tau 84. Ko te reanga i a mātou i ngā hui rangatahi i haerere ki ngā hui. Taua tau tonu 84 i mate taku māmā. Nō reira he nui tērā tau. I hui mātou ko Piki, ko ētehi atu. Whai muri i ngā kōrero a Tāpiata ki a mātou mō ērā āhuatanga, mehemea kua ka ako koe i ētehi kōrero hou, tuhia titoa ki tētehi waiata. Mana Māori, kia tū tonu ngā mana ki te anga e. I tono a Piki ki ētehi o ōna hoa whakatangi puoro, ā, i tīmata i reira te kaupapa o Tauira, tō mātou pēne. Ā, i tīmata hoki i reira te reo o Raukawa. Nō reira, whakarongo mai ki tēnei o ngā waiata, kia ora rā. Ko ia te reo irirangi ā-iwi tuatahi i te motu. Ko te pae tawhiti o tērā kaupapa, mā ngā waiata ētehi o tō mātou reanga e aro mai ki te reo. Tēnā rā koutou katoa e tautoko ana i ēnei mahi hei painga mō tātou te iwi Māori. Nā reira, ki te āta rongo koe ki ētehi o mātou waiata, Ka rongo hoki i te nui o mātou hapa reo. E mea ana, koia te whakapapa e whakatauira ana i tō mātou ako i tō tātou reo. Mā wai rā e whakatika? Mā te iwi Māori e. 88 i te whakaako au ki te kōhanga. Wehe kē au i a Te Wānanga o Raukawa. 24 taku pakeke. Tau 89 tae atu au ki Te Kupenga o Te Mātauranga. Ko Te Ātaakura he kaupapa i whakatūria e Te Tāhuhu o Te Mātauranga mō te hunga i mōhio ki te kōrero Māori. Ko te nuinga o ērā he 40 he 50 te pakeke. I noho au ki te hāpori o Te Papaioea me te mīharo o ngā Māori i te tāone rā i tērā wā. He nui mātou i tērā wā, noho takitahi, takirua ana ki ngā kura auraki. E mea ana au, kāre tonu i whakaae ngā kura auraki i tērā wā, he mana tō te reo Māori. He mana hoki tā ngā tamariki Māori. He nui ngā mahi kino, tūkino tamariki i tērā wā. Nō reira, i noho mātou ki tētehi hui, mātou ko, ko, ko Milton, Milton Rauhihi, Potaka Taite, ko mātou ko ngā kaiako reo Māori i roto i ngā kura i whakaae katoa mātou. Ahu atu ana ki te momo i a Pōtaka i te mahi i te hāpori, te manaaki i ā tātou tamariki i roto i te hāpori. I hua mai te kaupapa o Mana Rangatahi i reira. Mana Rangatahi, auē, taupuri e. Ko te whanaungatanga. I roto i te ao Māori kāore i kō atu, kāore i kō mai. I taka te kapa i a au. E kore pea e panoni, e kore pea e huri te whakaaro a tauiwi, te whakaaro a Ngāi Pākehā ki ngā tikanga a ō tātou mātua tūpuna. I taka te kapa, me hoki au. Me hoki au ki te kāinga. Homai te mana oku tūpuna ki te whakakaha i ahau e noho ana i te ao Pākehā kua. Ngaro toku Māoritanga i tēnei rā. 56 tau te roa o taku papai i roto i ngā kura auraki. He kura auraki tonu. Nō reira hoki mai au ki te kāinga, ki tō mātou kura wānanga, ki te kura wānanga o Patumākuku. He rawe. Engari he rerekē te whakaako i au ake. I tīmata mātou ki te whakaako i ētehi kaupapa o Te Wānanga Aotearoa. Ko te whakairo tērā, ko te kaihoe waka. Nō reira, ngaro katoa au i roto i ērā kaupapa. Nā te whanaungatanga kua tū kē ki waenga i a mātou, ko Potaka, ko Manahi, waihoki ko John Bradley, Hoani Bradley, o Te Wairau. Whakaaro mātou ki te whakatū i ētehi hui reo Māori i ngā marae ake o Rangitāne. E ngā mana, e ngā reo, e ngā karangatanga. I whakarerekēhia hoki te āhuatanga o ērā hui, kia kaua e noho ko te aronga tahi, ko te arotahi o ērā hui ko te wetewete i te reo, erangi i whakaritea kia whai kaupapa ia hui. Nā Milton tērā whakaaro. Hei aha te noho mai te ata ki te pō, te wetewete ki te ako i ngā ture reo. Kātahi te whakahōhā tauwere ko tērā. Ka ekea ngā ahiahi i ako ki te tārai kōauau, pūtōrino, hanga whare raupō, whatu kupenga. He nui ngā kaupapa atu i te ako noa i te reo Māori i whāia e mātou. Mehemea kāri au i a mātou te tangata ērā mātauranga, i haere mātou ki te kimi. He hoa tata tonu te nuinga o mātou mai tērā wā. I mate taku hoa a Hoani Bradley. I tau 2002 ka rongo a Piki ki tana mate pukupuku. And kia pono te kōrero he wā ia ka noho ka noho au ki taku kotahi, ki taku mokemoke a tangi. Nei rā te reo, te tangi o taku ngākau kua. Ko Piki tērā, te tau 2002, ka ngaro tērā tangata. Ko taku tino hoa, a Pōtaka, ko Riro, waihoki ko tō pāpā ko Milton. Te mea kua mate katoa ngā kaumātua nā rātou au i ako. Ka rongo au i ētehi e pahupahu ana i ēnei rā mō tō rātou mōhio ki tēnei mea ki te tikanga. Me taku mārama he tokoiti mātou e ora tonu ana i noho i ngā rekereke o rātou mā. I ora au i aua kaumātua i aku hoa, i te mea i reira. Nō reira he nui te mokemoke. Ka kite atu au i aku hoa e ora tonu ana, ka rongo hoki au i tō rātou mokemoke. Ka tika pea tēnei mokemoke, kia reo Māori katoa a Aotearoa, ka mutu pea te mokemoke. I tūtaki au ki te māmā o aku tamariki. He tokotoru kē i a ia, ana, nāku rātou i whāngai. Nō reira, mea atu au, e whakaae māua, me reo Māori hoki ā mātou tamariki katoa. Nō reira, i tono au kia, ki te kura ā-iwi o Whakatupuranga 2000. I ora au i a Hārina Cooper, ko ia te tumuaki i tērā wā. I whakaae mai ia ki aku tamariki, engari ko tāna mai ki a au, Ki te haramai āu tamariki me haere mai hoki koe. Nō reira i te whakahaere akomanga reo whakawhiti i kite atu au kua hē aku rā i te kura. Me te aroha ki ngā tamariki ki tēnei koroua kōwhetewhete, ehara nō rātou te hē nōku kē. Kia eke au ki te 50 tau, i taka te kapa kua nui, kua hē o rā e koro. Nāku a Te Wānanga i tono. Me he tūranga i te wātea ki konei. 5 tau ki mua nei, i tīmata mai au ki Te Wānanga o Raukawa. He hikinga manawa he oranga ngākau. Tuatahi, he kōwhiringa tō ngā pakeke. Te whakawātea i a rātou tētehi tau e toru rānei ngā tau. Te haramai ki te kapo, ki te ako i tō tātou reo. Tēnei tau, 110 ngā tauira. I whakatūria, i tuwhera hoki i tētehi akomanga mō ngā kaumātua. He tata ki te 30 rātou. Ki konei, ki konā, ki konā, ki ngā wāhi katoa. He aha te wāhanga o te waiata ki tēnei mea te whakaako i te reo? He nui, wāhanga nui. Tērā pea ko te huanui, ko te harikoa. Ka waiata te tauira i tētehi waiata, ka rata ia ki taua waiata, ka waiata tōna hinengaro, ka waiata hoki tōna wairua. Rangatiratanga. Kia whai au nei. E ora nui ana ahau i tēnei wā, i tēnei kura, Te Heke Poutuarongo Reo. Ko aku hoa kaiako, Nāku rātou katoa i ako i te kura. Rātou katoa ko te reo Māori tō rātou reo tuatahi. Ehara i te mea e rite ana au te wehe, ā-wairua nei, ā-tinana rānei, engari e mārama ana au e ora ana tēnei kaupapa te whakaako i tō tātou reo ki waenga i te reanga nā mātou rātou i ako. Tō aronga nui. Tō aronga nui. E hōia! Rangatiratanga. Kōrero Māori. Te ao! Tō waha! Te pepe. Ano! Tiro mai ki te kamera, puritia, ka pai, ko koe inānei. Karawhiua, tariki ine. Anika anō ko te ira tangata tēnei, tū tama tāne, tū tama wahine. Tū mai i roto i tēnei ao, kua tauiratia ake nei ngā āhuatanga o aua mana atua. I te ao tūroa whānui tonu. He mea tautoko. Tokona te.